Gembira bersama-sama. Ayo nih. Asik nih, Po. Buset dah. Gua bacok nih. Buset. Puter pinggulnya. Waduh. Sampai berapa kita ya? Kalau bingung jangan suka murung, kalau susah jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ini Budi. Ini Ibu Budi. Pelajaran SD ada di sini. Ini dong. Bahasa Inggris. What is your name? My name is Eso. Morning, Bos. Hah? Morning, Bos. Morning, morning. Morning. Lucu juga dasinya. Kenapa? Dasinya lucu juga. Tapi ngejreng ya. Bapak bisa aja. Bercanda kamu. Enggak, serius. Tapi kelihatannya kalau begini bapak masih muda ya. Lucu juga. Bapak, Ya. tolong dong ditanda tangan. Bagaimana? Bisnis yang kemarin. Heeh. Ini pengeluaran kita. Heeh. Tapi gimana dong, Pak? Iya. Adek bapak tuh kesini kerjanya ngerongrong aja. Ah, bagaimana, bagaimana? Iya, kita tuh pengeluarannya udah banyak. Sementara adek bapak tuh cuma bisanya beliin ini, itu. Saya kan jadi bingung, dikasih nggak sih? Pagi Senin. Jadi adik saya sering minta-minta terus. Iya, gimana dong? Dikasih apa enggak? Dilarang juga susah, dia minta ampun. Ya habis bagaimana? Naluri sih. Iya. Gini, kamu kalau misalnya nggak ada orang, jangan panggil bapak dong. Kelihatannya tua sekali gitu. Bapak lucu deh, Pak, hari ini. Ah, kamu juga. Jangan pegang-pegang, nanti kalau pulang keramas gimana? Jadi adik saya kemari terus. Memang ini kan perusahaan orang tua, ya kan? Iya, tapi kan saya jadi gimana dong, Pak? Makan minta di sini. Terus mau beli apa lagi ya? Iya. Mau beli tip beli di sini. Minta uangnya. Mau malam mingguan minta uang. Saya kan pusing, Pak. Oh, pusing, Kalau ya. saya nombokin gimana dong? Jangan dong. Iya. Kamu ini apa ya namanya, tumben gitu loh. Hari-hari kemarin Bapak lihat biasa-biasa saja, tapi sekarang luar biasa rupanya. Gimana ya? Bercanda kamu. Jadi udah Pak, tanda tanganin. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Ini dari PT yang kemarin. Ada PT yang kemarin. Kita aja kadang-kala bener dianggapnya, wah bener PT kita bener-bener belagu, PT belagu. Kapan-kapan diganti Pak. Iya. PT sok tahu. PT sok tahu. Iya. Lu sok ngibul. Ya, oke, yang mana? Cap bibir juga Pak. Ah, cap bibir sama siapa? Di sini. Oh, kirain gitu sama siapa? Jatuh. Tok, itu. Bapak gimana sih? Iya. Direktur latah-latah. Iya, latah lagi ngetren. Ya deh. Kita kalau nggak ngikutin arus jadi bahaya. Udah Pak, tanda tangan. Iya, kamu aja ngobrol aja sih. Di sini, di sini. Iya. Mana? Oh iya, Iya. Bapak hari ini mau makan siang di mana? Nanti saya buat janji. Sama kamu aja. Oh, nggak bisa. Saya kan mesti ngurusin telepon-telepon Oh, kalau iya. ada pesen. Enggak, saya makan nasi bungkus aja kok. Bener. Bagaimana? Mau dipesenin di mana? Oh, enggak, saya biasa sama Bu Iyem warteg depan gitu. Perlu ditelepon Pak Bu Iyemnya biar Biar delivery service gitu. Ah? Delivery service. Oh iya, heeh. Ada tuh di itu bener fried chicken ada delivery, tapi apa nggak tahu artinya bener. Ya, Bapak mau pergi dulu ya? Iya. Bagaimana sih? Iya, gimana? Ya, pokoknya kasih aja ya. Oke, it's okay ya. Pokoknya kalau nanti ada Pak Hendrik datang, ya. Ya. Pak Hendrik, Pak Iwan datang, suruh Suruh ngapain? Jangan suruh tidur. Suruh tunggu aja. Bapak sebentar, ada meeting ya. Ya. Heeh. Oke, Di mana Pak meetingnya? Di puncak. Oh ya. Ya Pak. Ya. Kalau ibu nanti ibu nelpon, bilang aja saya nggak di puncak gitu ya. Di mana Bilang aja dong? meeting gitu. Saya bohong dong. Bohong? Saya nggak mau bohong Pak. Bohong untuk kebenaran buat bapak nggak apa-apa saya. Iya, iya. Tolong beres-beresin ya. Iya Pak. Ah, ada telepon. Nggak. Itu ada. Heh, kamu lagi. Ngapain kamu datang-datang lagi? Saya bosan tau nggak liat kamu. Abang gua ada nggak? Nggak ada. Udah pulang, pulang, pulang. Abang gua ada nggak? Nggak ada. Mau ngapain? Ih. Apaan nih? Ini bukannya gua semprotan nyamuk? Diam, jangan bilang-bilang. Abang gua ada nggak sini? Nggak ada, lagi meeting. Gua nggak mau tahu jam mau meeting kayak jam mau. Nggak boleh, nggak boleh. Jangan sampai begini nih ya. Gua lagi nanggung nih liat nih. Gua kalau mata gua udah males melek, itu berarti gua lagi nanggung. Ya tapi duduk dulu. Nanggung utang. Duduk dulu. Nggak boleh, nggak boleh. Gua pengen tanya, Lek, kemarin lu ngasih duit gua berapa duit? Minggu kemarin 2 juta. 2 juta apaan? Gua 2 kali kondangan habis. Bos lu nggak ada ya? Nggak ada. Sorry, gue emang agak selon, lu paham ya? Apa ya, kakinya di bawah. Apa? Kakinya di bawah. Yang namanya kaki di sini sirkus. Emang juga kaki gue di bawah. Ya tapi jangan ke atas, kotor. Nggak, gue ada janjian mau beli alat-alat musik nih sama teman-teman gue nih. Aduh, nggak bisa. Udah defisit, udah defisit. Hah? Udah defisit. Bentar, bentar, bentar. Bentar ya, bentar ya. Siapa tuh? Halo, Pel. Aduh, gawat ini mesti ditelepon. Pak. Hai, mau ngapain? Bentar. Ya, bentar ya, Nek. Lu tenang dulu duduk di sini ya. Gua mau tanya, lu malu-maluin gua lu, Coy. Coy. Hai. Lu malu-maluin gua lu. Ngapa? Orang-orang biasanya kalau mau mabal giting botolnya botol gepeng, Jing. Wah. Weh, jangan kata elu. Yang jago minum juga segalon sama tele. Lu manggil gua Ami dong, Ami Chef. Panjangannya lu Apaan, mau apaan? tahu nggak? Ami, Ami Chef? Ami, Ami, Ami Jabang Bayu. Gimana ya janji lu? Ame gue. Katanya lu mau minta uang sama kakak lu. Penyakit Ayan, bukan penyakit terus. Nah, lu tenang dong coy, ini kantor abang gua. Nanti bokap gua marah gimana? Berisik, berisik. Kalau mau berisik jangan di sini. Oke. Enggak, gua minta lu tenang deh, lu tenang deh, lu tenang deh. Gua naik lift sampai mau enek gua. Norak lu, norak. Ini lantai berapa sih? Lantai 7. Gua tadi ke lantai 3 sama ruangannya. Ke lantai 2 sama. Akhirnya gua tanya sama orang digendong ke sini. Sorry coy. Asik, Nggak asik boleh aja. tidur di kantor. Jack, lu. Nanti bos datang. Lu nganggap gua nggak, Cing? Nganggap. Lu paham kan, Jack, sama gua? Kagak. Udah main-mainannya di luar aja. Enggak, lu supaya enak sini deh. Ini friend. Gua sama dia teman deket. Waktu dia susah, gua susah. Biarin aja. Sekarang waktu dia susah, gua udah susah. Terus kenapa? Pokoknya lu paham dah, orang kalau yang susah, biasa susah sensitif ya nggak coy? Enggak. Orang-orang mau makan tinggal minta, gua mesti nodong dulu. Paham nggak? Dia waktu insaf gara-gara berteman sama gua. Jangan nunjuk-nunjuk deh, itu belum sembuh, ntar gue gigit lagi nih. Lu jangan malu-maluin gua dong. Udah, sekarang duduk yang rapi. Coy, lu kan tahu gua coy. Pas gua lagi megang ritme waktu gua gini lu tahu kan coy? Oke. Yang gua tuh Yang katanya lu nggak paham kan kalau senar sampai melintir di sini? Oke. Nanti kita bikin grup, gua megang drum. Oke?